Tau hite, gam loupi tah hung lhun ding, ka nga jing chu van chunga um. Ading thei chan, ana ding khom u hite. I o nei chu sunun, kipah le thanom tah in i Pathen u vahchoi khom tau hite. Hello, hello. Ka nga jing chu van chunga um. Akum tina mithengte puikhomna chu. Mikem in chu gam loupi hung lhun ding chu ana asunai e. Pathen gam hung lhun ding chu anai te e. He Pathen gam hung lhun ding anai te e. Pathen gam hung lhun ding chu anai te e. Amen. Cherubim in khong alu. Sungkona ahin kou ding. Pakai Jesu, hung lang ding loupi tah a. Pathen gam loupi le aloupi gotsa chu kilom e. Chule Pakai hung na ding lamkat jing e. Hichun vannoi leiset chonsetnan eihet eihung lha ding. Pathen gam hung lhun ding chu anai te e. He Pathen gam hung lhun ding anai te e. Pathen gam hung lhun ding chu anai te e. Nicodemus in vo kalung. Sumkona ahin kou ding. Pakai Jesun hung lang ding loupi tah a. Pathen gam hung lhun ni le. Pakai ngaitah chu imu diu. Gam hung lhun a Pakai chu hung kilang ding. Hallelujah, athisan a eilhat pau chu vahchoi jing. Pathen gam hung lhun ding chu anai te e. Amen. He Pathen gam hung lhun ding anai te e. Pathen gam hung lhun ding chu anai te e. Kigotem in vo kalung. Sumkona eihin kou ding. Pakai Jesun hung lang ding loupi tah a. Gam loupi tah hung lhun ding ka ngah jing chu. Van chunga um, akum tina mithengte puikhomna chu. Nikem in chu gam loupi hung lhun ding chu asunai e. Pathen gam hung lhun ding chu anai te e. He Pathen gam hung lhun ding anai te e. Pathen gam hung lhun ding chu anai te e. Kigotem in vo kalung. Sumkona eihin kou ding. Pakai Jesun hung lang ding loupi tah a. Amen. loupi tah a Pathen gam hung lhun ni le, Pakai ngaitah chu imu diu. Amen. Gam hung lhunna Pakai chu hung kilang ding. Hallelujah. Athisan a eilhat pau chu vahchoi jin. Amen. Pathen gam hung lhun ding chu anai tah e. He Pathen gam hung lhun ding chu anai tah e. Pathen gam hung lhun ding chu anai tah e. Kigote min vo kalung. Sumkona eihin kou ding. Pakai Jesun hung lang ding loupi tah a. Vannoi leiset min angah sot tan alung lhadil tauve. Tijat nin mihemte lung adong hel tai. Pathen gam thupha chu hil leu hitin suhal u hite. Pathen gam hung lhun ding anai tah jeh in. He Pathen gam hung lhun ding anai tah e. Pathen gam hung lhun ding chu anai tah e. Kigote min vo kalung. Sumkona eihin kou ding. Pakai Jesun hung lang ding loupi tah a. Amen. Gam loupi tah a hung lhun ding. Ka ngah jing chu van chunga um. Akum tina mithengte puikhomna chu. Nikim in chu gam loupi hung lhun ding chu asunai e. Pathen gam hung lhun ding chu anai tah e. Hallelujah. He Pathen gam hung lhun ding anai tah e. Pathen gam hung lhun ding chu anai tah e. Kigote min vo kalung. Sumkona eihin kou ding. Pakai Jesun hung lang ding loupi tah a. Pathen gam loupi le aloupi gotsa chu kinem e. Chule Pakai hungna ding lam kat jingin. Hichun vannoi leiset chonsetna eihen eihung lha ding. Pathen gam hung lhun ding chu anai tah e. He Pathen gam hung lhun ding chu anai tah e. Pathen gam hung lhun ding chu anai tah e. Kigote min vo kalung. Sumkona eihin kou ding. Pakai Jesun hung lang ding loupi tah a. Hallelujah. Kipaman hom dinga Pakai hung te. Amang kon huhdoh in athi kon ngaiton. Chonset khut a konin ladoh loi jing. Agelte chu hilin alhu kaithouve. Huhhing Pakai Jesu thu seipeh in. Amang kon huhdoh in athi kon ngaiton. Mi lungset them Jesun huhhing tei ding. Amahon angaisah louhel vang uvin. Aman angah jinge, lungning tah in. Avel vel in damheu chan akou jinge. Tahsan pou le angaidam ding ahi. Amang kon huhdoh in athi kon ngaiton. Mi lungset them Jesun huhhing tei ding. Mihemte lungsung setnan alodim tai. Hijeh chun Pakai leiya ahung e. Lungset khut in atham in asukhang in. Athisa jong ahinsah kit jitai. Amang kon huhdoh in athi kon ngaiton. Mi lungset them Jesun huhhing tei ding. Amang kon huhdoh in nangma kin ahi. Pakaiyin nangma thahat pe nante. Lhagao mang ding mi sangja aum uve. Huhhingpan lungset nau thu hilin. Amang kon huhdoh in athi kon ngaiton. Mi lungset them Jesun huhhing tei ding. Amang kon huhdoh in athi kon ngaiton. Chonset khut a konin ladoh loijin. Chonkhelte chu hilin alhu kaithouvin. Huhhing Pakai Jesu thu seipeh in. Amang kon huhdoh in athi kon ngaiton. Mi lungset them Jesun huhhing tei ding. Amahon angaisah louhel vang uvin. Aman angah jinge, lungning tah in ahi. Avel vel in damheu chan akou jinge. Amen. Tahsan pou leu angaidam ding ahi. Amang kon huhdoh in athi kon ngaiton. Mi lungset them Jesun huhhing tei ding. Mihemte lungsung setnan alodim tai. Hijeh chun Pakai leiya ahung e. Lungset khut in atham in asukhang e. kit jitai. Amang kon huhdoh in athi kon ngaito. Mi lungset them Jesun huhhing teitei. Amang kon huhdoh in nangma kin ahi. Pakai sin nangma thahat pe nante. Lhagao mang ding mi sangja aum uve. Huhhingpan alungsetnau thu hile. Amang kon huhdoh in. Athi kon ngaiton. Mi lungset them Jesun huhhing teitei. Amahon angaisah louhel vang uve. Aman angah jinge lungnem tah in. Avel vel in damheu chan akou jinge. Tahsan pou leu angaidam ding ahi. Amang kon huhdoh in athi kon ngaiton. Mi lungset them Jesun huhhing teitei. Mihemte lungsung sehnan alodim tai. Hijeh chun Pakai leiya ahung e. Lungset khut in atham in asukhang e. Athisa jong ahinsah kit jitai. Amang kon huhdoh in. Mi lungset them Jesun huhhing teitei. Amang kon huhdoh in nangma kin ahi. Pakai sin nangma thahat pe nante. Lhagao mang ding mi sangja aum uve. Huhhingpan alungsetnau thu hile. Amang kon huhdoh in. Athi kon ngaiton. Mi lungset them Jesun huhhing teitei. Christian sepai konun galsat din cheuvin. Mipi ho ibonchauvin dingkhom tau hite. Jesu lamjing veuvin, ilamkai pau chu. Leng Christa akon tai, Satan galsat ding. Ama alamkai tai, ponlap cheh veuvin. Christian sepai konun Satan galsat ding. Jesu lamjing veuvin, ilamkai pau chu. Galmi janel banga Pathen mite ko. Mitheng ho chena dungjuiya ihiuve. Lengho gam le alelnau mang ding. Christa houbung vang chu manthei neilou ding. Kiphesoh lungdonna kisei kit lou ding. Atonsot, tonsotna Christan vaihom ding. Christian sepai konun Satan galsat ding. Jesu lam jing veuvin i lamkai pau chu. Christian sepai konun galsat ding cheuvin. Jesu lam jing veuvin i lamkai pau chu. Leng Christa akon tai Satan galsat ding. Amen. Ama alamkai tai ponlap jing veuvin. Christian sepai konun Satan galsat ding. Jesu lam jing veuvin i lamkai pau chu. Galpi janel banga Pathen mite kon. Mitheng ho chena nungjui a ihiuve. Achom chom i umpoi, iboncha pumkhat. I kinepnau jong khat, i kainau khat bou. Christian sepai konun Satan galsat ding. Jesu lam jing veuvin i lamkai pau chu. Leiset leng ho gam le alelnau mang ding. Christa houbung vang chu manthei neilou ding. Kiphesoh lungdonna kisei kit lou ding. Atonsot, tonsotna Christan vaihom ding. Christian sepai konun Satan galsat ding. Jesu lam jing veuvin i lamkai pau chu. Christian sepai konun galsat ding cheuvin. Jesu lam jing veuvin i lamkai pau chu. Leng Christa akon tai Satan galsat ding. Ama alamkai tai ponlap jing veuvin. Christian sepai konun Satan galsat ding. Jesu lam jing veuvin i lamkai pau chu. Galmi janel banga Pathen mite kon. Mitheng ho chena nungjui a ihiuve. Achom chom i umpoi, iboncha pumkhat. Amen. I kinepnau jong khat, i kainau khat bou. Hallelujah. Christian sepai konun Satan galsat ding. Jesu lam jing veuvin i lamkai pau chu. gam le alalnau mang ding. Amen. Christa houbung vang chu mantih neilou ding. Gimhesoh lungdonna kisei kit lou ding. Atonsot, tonsot a Christa vaihom ding. Christian sepai konun Satan gal sat ding. Amen. Jesu lam jing veuvin, i lamkai pau chu. Hallelujah. Pakai aphai. Phat jousen. Pathen in damna, nikho pha, nikho hoi eimusah kit uvin, tuni jong lhagao meitei ho kikou kit thei dinga mi hichejat tahsa lhagao damna eipeh uva, aphat amun tah ti ho jong lo thei ding, pan thei ta dinga, avahchoi la ti ho kipah tah a sa thei a eikoi u Pa Pathen hijeh in amasapen pen in Pa Pathen thangvahna eipeh uve. Bible chang mun khat hin sim doh inge. Ephesi bung 6 chang 11, 12 chin sim inge le. Diabol lungthim gilou tincheng masanga nadin jou theina dingun, Pathen galvon chengsen kivon un. Ajeh chu eiho tahsa phe le thisan toh kibon ihipouve. Pipu ho toh, thahat thunei ho toh, hiche vannoi muthim vaipo ho toh, vanmun hoa lhagao gilou engse ho toh kibon ihi jouve. Athutheng isimnauva Pathen bonchauva ding phattheiboh peh tauhen. Tuni ikimanchahna dingu program chomcha simlhahna inei inge. Tunia taona eilamkaipeh ding hile Upa Mangneo hung hintin, Pathen vahchoi la eisahpeh dingu hi Nu Kikim le Golhang Kakai, GMFDI, amania kona Pathen vahchoi la ingailhah diu ahi. Hichu tunia ikimanchahna dingu hintin, amasapen a taona nanei utin, Pathen koma kipa thuseina taona nei kit utin, igamsung u, inamsung u, boina hahsatna gal le tol um jongle, lungmong sela Pathen ivahchoi thei uva, athupi ti ho init jing thei jal uvin, hichu eiho hoiman phatman a ichan u hipon, Pathen mi ngailutna vanga ichan hijeh uvin Pathen koma kipa thuseina nei utin, chukit le anina hin, nam sepai ho, nam lamkai ho ding, adeh a tua Litan lang jong hi boina lai ahin, hichelang jong hi taona nakop kit utin. Chukit le haosa ho, haolhacha ho, Pathen in akou. Amaho chengse ding hin tuni hin lunggil tah in atumben taona nanei kit ute. Aban le tuni program ti ho jong lolhing tah a Pathen in eimapui uva ichai theina ding u toh, hichengse ding hin taona nanei utin, taochaina hi Pastor Lamchai in eihin neipeh u le phante. Tuni bonchauvin ana tao tau hite. Hallelujah, hallelujah, ka kipah uve Pakai. Nei ngailutnau kidang tah jal in tuni kho chan gei hin. Ni 911 chan gei taokhomna mi tija chekhom jing thei nei koi hi kidang na lom lom e nangma. Ngailutna ka don ho hi ahethem theilou mi tampi um hen lang hijongle. Ahethem keima ho che jing thei ka um jal un jong na koma kipa thu kahin sei e. Nei ngailutnau agil behseh jeh in ka hethem lou u hi Pakai, nangma nei ngaidam un lungset tah in tuni khoa ka kimanchah khomna diu le ka taokhomna diu hin thusei lasa ding nangman mangcha kit in lang. Ngai ding keiho jouse a dinga jong tahsa lhagao halna le kipana ka chan thei din phatthei eiboh din. Ka kipat uva pat achai chan gei nangma lhagao umpi na ngaichan ka taonau lungset sanpeh din Hatchungnung Nazareth Jesu min a kahung tao ahi. Tun phat abana chal u hitin, Pathen vahchoi la eisahpeh ding uvin, amasapen a Nu Kikim ama hin sahpeh uvin tin, aman ahin sah jou jou le, Golhang Kakai, GMFDI, ahin sah jom dingin kahin hesei, tun amani phat ana pe u hite. Kithin hijongle, Pathen thangvahna dingin, leiset loupina le thangchatna sa. Leiset kholjin nadong. Pathen vahchoi la ngaitah tah in sa loupi te, Lu Kikim ahin, Lu Hangkaikai, amani chunga kipa thu seiyin, amani jal in Pa Pathen thangvahna eipeuve. Tun phat aban nachai utin tunia taona ilam keipi ding u. Upa Mangneo, Pathen phattheiboh chang puma, phat mun lo dingin ama phat pe tau hite. Amasan tuni nikho Pakai in thutep banga nikho 911 chan geiya chulai muna nampi a dinga taona mei kikhom dinga hung kalson thei jeh uvin, hatna damna bitna eipeu Pakai ahi jeh in amasan Pathen thangvah in um hen lang. Hinla tunia ka insung mite ho chulai muna tahsa tah a hung kalson khom ho ahin, online a hung pang ahin, tengle khonunga ahin ve ding ka nam mipite jouse, Christa jalin ka ngailutna salam kahin bol e. Pakai aphai! Pakai aphai! Hallelujah! Hallelujah! Chulai muna Pakai phatna ho isap thei u hi, mun danga Pakai lhagao umlouna isap sa uva, chulai muna isap u chu, achuna geina um ahin na. Hichun Pathen in chulai muna mun thenga eipuidoh toh kilhona, chulai muna eikimanchahna jouse u hi aman jong eikipapi uva, tengle imelmapau Satan in jong athoh lal le adou lal pen, hiche lai muna thu kisei le kisa ho ahin, hichun tunia chulai muna Pakai ivahchoi khom ho le athu le la ikilamkai ho hi, tuni in inam pumpi uvin aning kahethem theina hijongleu hen, phat khat le ahin hetthem nadiu, Pakai o chengin aseidohsa, aphondohsa, kakouna o najah soh kei nadiu nikho um thotho ding ati ahi. Pathen thangvah in um hen lang. Hichun tunia hi, chu jouse nikho galdoh le ngah jing puma chu kalson hiuvin. Tunia ka insung mite ho, kanu kapa, kasopi kaunao, tangloupi a chulai muna taona mei kikhom dinga hung kalson ho hi kaven kahile, tahsa lama jong, lhagao lama jong votchat um pen nahitauve ti kaphongdoh nomin. Tuni jat seh nang jongle tunia hi nangma nop le da a hung in jong kigel pon natin. Nahin sol le, nahin pui le, nahin manchom a nabana nahin kai khat um kit nahi. Tengle hiche lai taona ipuidohpiu hi nang le kei kihoutoh a iphu ahipon. Kuki Inpi in jong ageltoh a, chulai taokhom ute tina kilungna jong aumpon. Eisemdoh pau le, eilhatdoh pau le, tunia kacha nahiuve tia phongdoh pa, chulai a van laltouna hin dalha a, mun nempen a angailutna kamchanga, ngailutna khonte a eihoulimpi pauvin, agot nahi jeh in, koima nung dingtan thei pontin, tuni nang le kei che hijongle, Pakai in ache ding akigon thotho ding ahi. Hichu Pathen thilgon le natoh kiti chu, mihem in adoudal theilou ding, dem in taitom jongle, atuhtang theilou ding, Pathen natoh ahi, chu seilou ding tin. Tulai nam dinmun u hi, veleu hen. Nasatah in kibungkhenna, kikhentelna umin, tahsa a kinah a kisoulou vanguvin, ilunggel u, ilungput ho jong hi akikoimat theipon. Popular government pom loi aumin, government a pang loi aumin, adeilou loi akiumin, apomlou loi akiumin. Tengle chulai Pakai in eivilna ho hi, ahi Pathen a kon ahi ti loi aumin, ahipoi ti loi aumin. Imadon cheh uva hi, lhang isah uva, imadon cheh uva hi lam ijot u hi. Tunin Pakai in vang, hiche lai a eikounau hi, nangho, nanam u kavil a, katundoh tah a, kavilna jong tanglou ding ahi ti chu. Tunin hiche hi tangpeh le chu lungdon um ding ahin, Pakai in eivil jing peh u ahi jeh in, thil nung thil soh ho hi, Pathen dei a lhung ahi ti hi ho, imuchen thei uvin Pathen thangvah ute. Tulai video hung viral khat chu, Yeshua Gospel Commission kiti YouTube channel a kona hung potdoh gao thusei, prophecy, prophesize kibol adeh deh a India dinga, April a pat a September chan a adeh a India gamsunga lamkai ho Pathen in asuhdih ding, Pathen doudalna, taitomna lam khat le adeh deh a, mihem asemsa mihemte douma a vaihom ho, vaipo ho chunga suhgam na ding le suhgim na ding, Pathen in India sunga lhagao natong ding akoi tai ti chu video ahung viral chu na. Hiti chu kave kahi, kahile. Kajaona group ho chun pha asah u chu. Aphai, aphai, inam sung Kuki Zo chate sung jong hin vil hen lang. Nam lamkai, nam jodoh ho hi sumang hen, atia. Hoi tah tah comment abol uva, aban bol ajih un toh, thumbs up abol un toh. Hibang se so chu kati. Koima chan vang adem lou hi. Hilanga hinseipa chun Pathen toh ama kikah hitan tin. Pathen in ahetsah mong ahile Pathen in thangvah uve. Ama bou mihem in gelthu suhtoh a asei le vang chu Pathen in kimaitopi tan tin. Ahivanga, chule namdang tia kona India sung ijao hilouva, Pakai in Kuki Zo chate ngailutna chungnung pen a chulai a avil a, amau chengtah a eihoupi uva, inam khat hung diu eisuhpi uva, melma masanga eidinpi uva, tuni chan geiya avantil te einga tuksah uva, alailung tah nom tah a ium thei ho, hiche ahoulimpa tahsan thei louva, khulang Negro mi vang ho khat thu asei, itahsan pau chu kalungdong. Ikipapi u chu na. Ahivanga ikom chana thilhung ho chu itei tom uva, iteh uva, chi jou lou chu. Hilai vel a ho ihung lou piu chu. Hiche a ipi namudoh thei uva? Ihinau, kichi mong mong. Thuphong in mi longchal te, mi kukhal te ti chu hichu. Houin koma cheng ho, houin kai neilou te nam hiu chu. Agamla pen te ho chu houin hung kai uvin tin. Houin koma cheng ho kai behseh lou chu tam ho. Hiche tabang nam chu hi jiuva, ileitol lai tauva, o, ahiu vil u chu. Nai behseh, na gom behseh, beilam behseh, ihet thei lou chu. Eiho mun gel chu Pathen ahi jongle, o, Israel a khu kiphong ding. Jerusalem houin tingvung a khu Kuki Zo chate thu asap ding. Chuteng le bou chu Israel a kiphong gei a chu itahsan diu. Pakai o ahi ji hilou. Israel gam a kiphong gei a itahsan diu. Chutabang a chu kolbong khat, Negro khat in ahin phon pa chu, adih e, apha e, tiu chu. Ama hetsah chu Pathen ahile, ahetsah pa chu tunia nang le kei itah pou va Pathen. Why not? Eiho chulai Pathen thuphon kidop lut le na, adiam u na. Ibang sisu. Ilanga hetlou khat thuphon chu chapa alai tu toh, aban bol ajeh. Hanu thei dan dan. Hinge, kipa ume. Hitabang chu ithi, imu dan u le, eiho inam u dinmun khat chu iga sei u hin. Tu le tu hin, nam sung hi kikhentelna, ilung u kiboimat theilou, ithi u jongle, ihin u jongle, kinelbou tamna. MLA pu thina hin tu le, ikingailut cheh diu ham tile, kibung khatna cheh cheh asoh. Kidang ahi. Pu Mungzagin chu, ichi nam, iphung bol, ichang bol chu kati na. Ahivang ama hung thi phat na chu, lunggel ama chu chi hi, chi te hi, keiho a hin nangho ngai poi ti. And then, eiho nam te hi, thilong jong chu ngailut chu. Thilong khohsah te hin chu, aphatna khat ahi na. Khohsah behseh uva chu kichu jong hin tin. Akhoh pon, ahinla khoh khat chu. Thilong chunga damsot hen tia isap pong uva chu. Bokil he jeng uvin, hijongle. Khohsah behseh a damsot teitei hen tiu jong hin tin na. Jongle chu. Eiho, current affairs dan a kaga sei hi. Tuni taokhomna inei na diuva hin join, conductor pan jong ahin kapoh tan, adeh in tuni hin. Hou lamkai ho le nam lamkai ho diuva hi atum beh a itao diuva hi. Kahin deisah ahin. Inam u hi, ipi jeh a hi tuni chan a hi, kikoimat theilouva um ihi uvem ti hi, isei nom nom. Chuna dinga chun, Israel te thusim a konin kihil u hitin. Chuna dinga chun Matthew bung 12, chang 25 Pakai Jesu Christa ama kamchang tah a aphondoh. Matthew bung 12 chang 25 hin pansah u hitin. Jesun hitin asei e, alunggel u ahet phat in, Jesun ajah uva, kilangkhen a kidouto lenggam tapoh mangthah ding, kilangkhen a kidouto khopi hihen insung hijongle mangthah vah ding ahi. Athu in isim lou Pathen in phattheiboh peh hen lang. Tunin, insung hile, khosung hile, houbung sung hile, nam sung hile, lenggam mi chu akidin tia akidou tou teng le, mangthah ding ahi ti hi Pakai Jesu Christan thil avop anodoh a kona Pharisee hon anatoh a thilbol hi Beelzebul thilha lengpa a kona kithopina amu ahi tia asei jeh a, Pakai Jesu Christan hilchetna agah bol ahi. Chua seidoh nom chu kipumkhatna aphat lou dan le, teng le kipumkhat thilbol theina hi dol hi Pakai Jesu Christan Pharisee ho koma ana tahlang nom ahi. Chuna dinga chun Israel te thusim hi gah kilah lut u hitin, tunin Pakai o changin ijahsah u chu ipi ham tile, ama o tah a phondoh chu, Israel mite chu tahsa nam lhen ahin, tunia hi nang le kei hi lhagao a nam lhen ahi tia iphondoh u ahitan. A last lam hi anukhah lam chun ipi asei tam, lhagao bou ati tapon, tahsa jong ati chu. Tahsa jong lhagao a jong anam lhen a iphondoh u hi chu. Tunia hi Israel te hi, tunin nangho kavil nadiu le, nangho kalhen nadiu um hile, Israel te jong kana lhen lou ding ati chu na. Vannoiya thilnung thilsoh jouse hi tunia nang le kei acha a iphondoh uva eivil diu jeh uva hi thil hoi ana lhunsah a. Tunia Israel te chunga thilnung thilsoh jong hi, tunia nang le kei Kuki Zo chate kihilna dinga hi ana lhung got sel ahi chu. Hijeh chun tunia hiche kihilna inei nadiuva hi, ipi jeh pentah Pakai Pathen in Israel te chu kanam lhen ati le, Pathen nam lhen tah te chu itia kipumkhat hi ham? Ipi tile Judah le Israel a chu kikhen a, kidou to jing uva, kisat to jing u hinte. Hiche a chomlam tah a, athusim hi sei le han sot intin, jongle chomkim tah in adoh nom u phat khat aume. Nam lhen te chu kipumkhat ding, nam theng ding, holy nation dinga Pathen in alhen e. Vannoi chitin namtin jouse dinga Pakai mit Pathen mi ngailutna, anatoh got jouse tongdoh ding le, machalna Pathen lenggam kehletna dinga tongdoh dinga chu Israel te chu anam a ana lhen e. Ahile Pathen in hiche anam lhen te chu kitohmo hen lang, kinao hen lang, chisou jongle, tunia Kuki Zo chate bangin kitohmo heh jongle, Pathen chun ana tuh tangtang hen lang, nangho nakicham teitei diu ti hi thaneina ana jihdoh le kilom a. Ahinla chuho chu hilouvin, amaho hi kitoh thei louvin, anam sung uva kitohmona ana lhungin, ahinla Pathen in hiche Israel mite kihuitup theina ding le, Pathen in a mission atoh lhah theina dinga manchah apeh chu gal manchah apeh pon. Pathen in manchah khat seh Israel te apeh chu pumpi jong ahipon, AK-47 jong ahipon, him le thal hoi tahtah jong ahipoi. Anam u kiventupna dinga, chidang namdang te toh kidin te theina ding le, Pathen chen theina nam ahi theina dinga, Pathen in Israel te chu tahsa gal manchah khat cha apeh lou ahi. Hichea apeh chu ipi ham tile, manchah tah dinga apeh chu ipi ham tile, danthu ahi. Danthu apeh a, Pakai mite, anam lhen mite chun, Pathen in apeh hiche danthu chu anit lai chan uva, anam u chu dam a, kitohmona umlouva, Pathen in a-ophum a, Pathen in gal atol a jong adinpi a, melma khut a kona ahuhdoh ji a, kichatna lhagao aumpi ji a, ama Israel te him le thal lamlou beh a jong Pathen in gal ana satpi jing chu. Ahile hiche formula chu Pakai in tunia hi inam uva hiche apply abol hi chu. Kihedoh theilou chu. Israel te thusim, ithusim a kisim kom. Degree title lahna bou a isim uva. Pulpit sermon na mai a ithusim itam hen. O, amanu amapau thu ahe ne tia, ikipa uva khut ibel kichai. Houin ikal lhah le kichai. Ihinkho a ineh ding, aga ding, inam uva imacha umlou. Israel te thusim pulpit a kisei mong mong hi, Israel te sang a sei tam te chu Kuki Zo chate ti mai thei nalai. Israel te khun amaho sei lou piu chu, amaho hi a um ahi chu. Ahina a um a, Pathen toh kimaito a, Pathen toh chekhom a hingkhom hi chu. Abol kheu le Pathen in ache, abol toh le Pathen in apui ji chu. Eiho vang a thusim a seite hi achohdoh pon ta chu. Eima ka nam mite hi poi. Eiho kihilna dinga Israel te chunga thil lhung ahi bouve. Tunia hiche hetthem diuva idei u hi. Hia chu mi tamtah in hiche danthu hi Pathen in mihemte ateptena, Pathen akiloipi thei ding ham, akiloipi thei lou ding ham, Pathen in apanpi thei ding ham, apanpi thei lou ding ham ti vetlhahna a danthu apeh maimai in mi tamtah in agel in ahipoi. Bible hi phatecha asim a, Deuteronomy bung 5 sorry, bung 4 chang 8 na, chang 5 pat chang 8 sung thu i vet na le, Pathen in Israel te dan thu apeh ji khat ahi chu. Chihna le thil hettheina anei diu vang apeh chu. Dan thu apeh chu, gotna ham, Pathen in ajep theina dinga rule asem hilouvin, thupeh chu anit uva le, Pathen in Israel te sunga chu chihna le thil hetthem theina apeh ding. Hiche a chihnau, thil hetthem theinau chu, chidang namdang ten aja diu, agin diu va hi, Pathen in dan thu apeh chu. Hiche sim poi kate, Deuteronomy bung 4 chang 6 a hitia asei chu. Dan thu ho chu kitah tah in nit leu chun ati chu. Nanit poupou le, nachih jiu chu, ati chu chihna themna anei diu. Achih jiu chu, namdang hon mudoh tauvinte. Amahon, hiche dan thu ho hi, ajahdoh teng ule, hiche nam loupi tah khun, itobang chihna le thil hetthemna anei u tam tia hi, chidang namdang te hin, ahin vet uva, Israel te chu aja diu ahi ati chu. Achuti ahile dan thu kiti chu, bolkhel bolkhah hetdohna meimei ding ahipon, Pathen in amite chihna le hetgilna akhumpehna dinga lampi khat sun asem chu dan thu chu. Hiche chu dan thu Israel ten anit lai chan uva chu namdang jouse sanga chungnung jo uva Pathen in phatthei aboh ji. Tengle cha le nao jong tamtah ahin dinga Pathen kitem dan thu anit uva ahile. Tengle Pathen lhentum nam lhen ahiuve ti chu miho jousen amu theina diuva Pathen in dan thu chu ana pe. Hiche chu Exodus bung 19, chang 15, chang 5 kisei chu. Kasei nanit uva, kakitepna najui ule, kamite nahi diu, nangho kalhentum mite nahi diu, nanit loule, kamite nahi lou diu, tina ahi. Hijeh chun tunia hiche Pathen in thupeh Israel te ana pe hi, chihna le thil hetthem theina apeh a, vannoiya tundoh theina dinga Pathen in ana pe. Agalmite a kona ana huhdoh a, galmite ana daljam theina manchah chu dan thu chu ana hi. Khangtou jing ding, aphat sea khangtou jing ding. Pathen lung atoh lai chan uva, Pathen phattheina simsen lou adon jing theina diuva Pathen in ana koipeh chu hichu dan thu chu. Ahinla Pathen in hitobanga Israel te dopsang dinga ana koipeh chu ipi ti tam tia ahile, thilsoh gimnei, Israel nam sunga the great tragedy, thil gimnei tah soh chu ipi ham iti ahile, Pathen in atheng dinga alhen nam mite chu kibung khatna amaho sung kam ta ahi. Hiche kibung khatna um phat chun sahlam le lhanglam in akikhen tauvin, Israel le Judah gam in akikhen tauvin. Tunia eiho Lamka, chulai khopi a context a sei dingin, sahlang le lhanglang a kikhen tabang u ahi. Israel te chon chon chu lamkai tho tho chu. Sahlang le lhanglang a. Amaho Israel, eiho Judah. I gam kiu chu silmat lei tu. Israel gam a cheng ho jong, Judah gam a cheng ho jong, Pathen nam lhen. Sahlang a cheng ho jong, lhanglang a cheng ho jong, Pathen in avin nam mite ahi chu. Ahivang eiho sung kah kibung khatna um teitei. Pathen in khat nahi ve, ti hon, kahi pouve, Pakai tiu chu. I sei lou vang uva, i kum i khan ve la sei soh kei. Hijeh a chu thil um lou kichu chu la. Ahile hiche kibung khat phat uva chu ipi soh tam tile, soh a mi soh a bel la na na, soh a tang dan chu. Akibung khat phat uva chu hat talou chu na. Pathen thupeh a chu kibung khat ve ti jao lou pi chu. Pathen thupeh a jao lou phat uva chu, Pathen in amaho a um chihna le thil hetthem theina ho jouse chu, alah mang phat a chu, chidang nam te avet nem uva, anuisat uva. Israel te Pathen in umpi lou phat le, gal hi ngam le kikai ji ta chu. Na. Ahile ipi jeh a nam lhen te chu kibung khat ahi diu vem? Ajeh tamtah um e, hijongle tamtah lah a Pathen dou ma abol. Pathen in athet pen, achaten atoh lah a Pathen in akidah pen chu khatna milim doi. Aho. Milim doi chu hoiya hung kon ham, Bible chu i vet a ahile, Solomon michingpa a kona hung kipan ahi. Ahi, aning ning a chun um nante, lengdang ho um nante. Hinla Israel pumpi, lhangphong a, milim doi ahin ho hung kipatna, Leng Solomon khang a hung kipan ahi. Leng Solomon chu abul lama chu apan a pa hoi a hoi chu. Pathen in jong chihna thepna apeh a. Hitabang chihna khonunga jong um talou ding. Israel te vaihom them thei dinga chihna ana pe chu. Ahile Pathen in amite adeh a Solomon lengpa jong chu Ai, amite kitup keicha pui thei dinga Pathen in gal abol chu ipi ham. Chidang namdang numei ho kimo chenpi lou dinga Pathen thugahna sem chu. Ahile chu Solomon ahin palkeh a, Egypt, Hit mite, Moab, Ammon, Edom, Sidon kiti ho. Pha kiti chu adei dei chu kichenpi chu. Ahile hinge. Phatna lam tah chu ho. Kuki Zo tah te sut ding hile, apha lam tah sut diu chu. Ama politics abol chu na. Politics abol a, lenggam khat toh lenggam khat a kicham ding lam theina chu relation, political relationship, alam khat le, thil dang dang a jong trade relationship abol thei dinga chu, midang ho, lengte ho, chanu ho chu kichenpi chu. Ahile Bible a imu chu, leng chanu jeng jong chu, 700 vel chu na. Khaite mong mong, khaite mong mong jong chu 300 ahi. Tah sang val ahi chu. Ahivanga abul langa chu itia chu vanga phatah mama mama chu ipi ti tam tile, ajite hon Pathen houna kona chu apui mang u ta. Solomon hatchungnung Pathen ahouna kona chu aji tamtah anei ho chun, o la la hi kei mang uva Bible chu vet le, ateh lamin ati chu. Ateh nung lamin, gamchom mite Pathen ajite ahin housah pan tauve. O la la chu. Solomon in jong Pakai toh kitepna, Pakai adalha tai, ti chu Bible a kisei. Pakai in Solomon adalha ahipon, Solomon joh chu Pakai angsunga kona jamdoh. Hoilanga jun am, hatchungnung hingjing Pathen toh adin lai chanin alenggam akeh poi, ken sing mite ho. Adalha a milim doi. Chidang namdang te Pathen, ajite ahin polut ho chu, atahsan a ahou phat in, achunga Pathen alungthei tapon, ken sing mite. Ahile chuchun kichaisa le khat dia, aho te khat chu ipi ham tia le. Ajite lung ahol dan dan chu na. Eiho tabang chu. Eiho te ajite lung kihol hol chu. Aji hol lou va le, thei lou chu. Na. Eiho kikouna chu, nei neipi, naji jong kiti lou, nei neipi, in nei mong mong kha chu. Eiho in bhara um ta. In nei mong ta chu, ti lou ta chu na. Amina, haosa ai ya, i pen ve ve ma ma chu, a in nei ta ta, kho nei ta ta chu numei ho kiko. Chuti banga chu Solomon chun, a in neipi ho lungholna chu ipi bol tam tile, amaho Pathen adei dan tah uva hou theina diu, akilhei theina diuva, amol alhanga chu houin asah kit e. Hou dan dan chu. Tulai haosa, job card hung ti laiya haosa ho um chan a tho chu Solomon. Amun muna houin asah banga chu haosa na, amun muna nga mun na kisal chu la. Lai, hotel hoi lai lai ti, and then hotel ti bang hoi lang lang, phai lang jong na, gal masanga chu ti e. Haosa tamtah mun ti lai nga mun asah u he. Hiche tabanga chu Solomon in jong, ajite ho in, kilheina amaho Pathen adei dan dungjui cheh uva, kilheina anei thei diuva chu houin asah chu. Chua chu Pakai Solomon a kona kihei manga, Pakai lunghanga Solomon koma ipi thugahna asem ta a. Lengte 1-na chang, bung 11 chang 11-na ta asei. Hena sasa a kitepna nasuhkeh a, kathupeh nanit lou jeh in, nalenggam lahpeh a, navaipote khat peh dia kitep kahitai, ati. Pathen lunghang ta chu ken sung mite. Eiho nam jong hitia Solomon banga, Solomon in chidang namdang te jia kichena, milim doi ho ahin pohlutna, ama jong khonunga atahsan a, achon banga, tunia nang le kei jong, ihet man lou kah uva milim hong ngen in hitau chu. Thuphon in asei chu la. Eima eiho milim ho toh, eiho milim ho iti ho chu i style u chu kibang jat lou pi. Amaho vang chu na kisem thu uva, leinga na sem uva, thing ho song ngo ho chu mu thei chu la. Chat lou, hai lou, Pathen a ho chu. Ahivanga kiham bol dan dan khu na. Bank a chama kom lai chu Calcutta. Salt Lake branch a koma hi. Ka AGM pa ni khat hi. Tung dim sa file hon choi lang thil ho thak chu loan recovery hung ga de tu te di. File ho kan choi chu kiang ko, ko sa tai ko. File ho te ko chua ka koi le. Hung kithon la koi langa a Pathen lim khat tung. Ai chu su la, a kili la, kya ta hua ko. bu sip sip a kile. Lungdimsah ka Pathen in na kile, akile na te. Kile na tai. Kei, oh, sorry sa, sorry sa. Oh, na Pathen ham, hi me. Kei ni su, ka kitoh ji hon, chapa na pa chu, ni Bengali ho, lungthim pen pen. Asa na Pathen le na sa di tai ho na. Hung nu ta. Hospital ai po di ham. Hin tin. Ei, na sa hin te, ko yong he poi, ti ta. Ana ko yong na u si peta Pathen na ho mo te. Kimo ho ho i bo su me. Ana tu su. Ma yin thei lo su. Ana kiam cha kan na. Ka le to ke le ta ka to ke ka sem thiam a. Ka lim no pi as. Ka sei su ke. So hi pia kisem ham. Le ya kisem. Ale, sir, kei Pathen hi na ka ti le. Ka he lo, ka jo, a lim. Hala, ka le da ka na chu Jesu lim ka ti. Chu lo, chu kei Pathen ei poi. Na Pathen lo chu ei poi. Leiset pa hi, kei Pathen, tin kei Pathen chu kimu thei lo, kitong kha thei lo. Ahivanga, ka het thei, ka sunga cheng. Ha? A ti chu na, hung lo chu. Lungdimsah nang Pathen chu, a sa chu me. Kei Pathen chu, nang sempa jong na. Lei na Pathen, lei ngan sempa jong kei a. Bon a lo si. Ani cha chu. Ama cha kona chu, ka thusei a kona chu, question hi. A lungsung hi ging ging jeng dan. Ai la. Chomkhat jou a chu, kei regional office la ki transfer pei le. Pan ki jom thei ta lou na. Ai ma na chu Pathen in. Mi khat le ko bi na ni chu ka tahsan e. Hiti chun, ei ma tunia. Chi dang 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 te ho, milim doi ti kisim thu. Mu thei ko ha thei chu. Ei ma tu chunga Pathen in, eihon milim doi ho chu. Mi tahtah ati chu. Milim tahtah, atahtah chu kaham chat thei ho chu. Atahtah ho chu. Koi seina ham, mihem aseina. Ahile chu thuphon hoi tah sele. Oi hoi chu ho mong mong chu milim ho, milim ho ham in tia le. Ihou na chan a tong ho. Tahsan i kipapi pastor pa. Aum pou le, ihou van kaman lut dinga kium je. Pastor pa na pengthah tai, kile okay, test it, kiti ana. Kilungmong jing. Te chu hiu chu. Ahile helou kapa, ihou na cha ho chu banga lhagao va imunpi ho chu. Satan in alunggil u a control lam jong kihe pha kit talou, amo jong kihe pha kit lou. Chia chu ihon jong, lhacha ho mai vet u, amahon jong mihemte mai vet, mai kivet tou chu Pathen in, milim ho, milim tihtah ho ho ne ti. Hichu chu ima lhagao, chi dang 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 te chonna hoi tho tau chu la. Chi bol noi poi Christian chonna ni le Manipur a kium chu me. Ibol ta chu. Chi dang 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 te chonna jouse copy tau chu. Pathen in nam theng ding ahi lou. Athusim a isei mai hoa ga ding neh ding khat cha um talou. Hiche a chu min narco terrorist ahi diu chu. Nop ngai ho chu la, min ai ma chai diu chu la. Kou ta ama ama hiu chu la. Ahi hi dinmun u ta kitoh talou pi chu la ichonna nu. Min hina mai ho chu isei le. Nam na jo ini ti mai thei chu. Ahi poi, ka ngai u chia. Hiti mai mai mite hou thei ding lam hilou pi uva. Ipi jeh a ka moi mo mo diu lou pi. Nang le kei i dinmun a kisuh lou jeh a min. Hou na thei ai nei. Chule nam dang te ho, milim ho, i hou ta jeh uva. Leiset nopsahna thil lam lou ho, tunin i bol ta jeh uva Pathen in chung uva mu ha hi chu. Na insung na mu pou le, na thiltu, na muchitu chu, akisem doh a sum na mu pou, alakh lakh na mu a, building tha tha na chen a, gari hoi hoi na nei pou le, hiche natoh ding, agan natoh ding chu na hol pha lou pi a. Lhagao jeh a sum a um ham, mi koi jeh a sum a um ham, na gel pha. Hiche chu chu me Pathen in, milim hou na hi ve, sum bou hi ve va nai toh. Hou le chon na toh, hou son na kitoh, sum chu akipang gam ta. I Pathen chu sum i toh. Abana chu ipi ham, Israel te Pathen lunghanna toh akibung khat nau chu. Internal cause um chu ipi ham. Amaho sunga kiletsah le kihoithosahna um ahi chu. Pride and selfishness um ahi chu. Aphung aphunga kigelkhohna um ta chu, eiho tabanga, a tribe a recognition i kichu chu la. Chomkhat joule keiho lhung ding teu kan bol dei thei chu. Pu, adang ho, hon abol ta le, abana bol bol de. Chutobang a chu Israel te a phungkhai, phungkhai a dinga hi, kigelkhohna ama, ama phung ahin nei tah chu, ipi soh tam tile. Chua chu, sectionalism hung um ahi chu. Amaho le le leng a po, keiho phung la hung kiti tau chu. Eiho le hung hina tua ichi chi u hila. Israel te toh thakhat chan hiu chu. Amaho toh ban ta hiu toh. Hila hai. Eima Pathen in eiho vang chu. Phung le chang a isem u hi. Chidang nam nam ten nei chi jong Israel te nei nei thei ve ta. Eima eiho phung kijo cha te banga phung le chang nei kitup nu kina. Kon ho ti la kon hi. Beng ni ti hi jeng u. Adang anunga kam lou pi chu. Teising te, lam khat le, Luikhai te, kitim lou pi a, ko le, beng mi te a ko mai. Um lou pi na. Eiho imu chu. Hichu chu Pathen in eiho khankho nunkho, kitup chalai piu chu. Hichu chu, inam sung uva chamna le lungmonna um a, custom khankho Pathen in eipeh uva, tunia kei hichea kaum hi kamo penpen uva ko insung khat a chu, mi tubul a ka pat chu. Ahile kei insung a ama chu, ahile khat a chu, katucha hung pang kit ding. Khankho hi kichui tai Pathen in, ama ngailutna, Christa ngailutna hi, kankhomna dinga hi, tahsa kivaihomna dinga khankho jong eipeh u chu. Ahivang chu chu tunin, Pathen in ei, chu hi eipeh ho chu ijui dih talou pi uva. Malai a chu, golui ho thusim chu ingai ahile. Hitia kipumkhat na, o katu, kapu. Eiho nam a dinga pu le tu relationship hi koiman asuhtan thei lou chu na. Kidang ahi chu. Hia chu numei a tohna hitai ti kisam kei, ti kisam kei a. Phung le chang hi tu le be le chu hitia chu hinkho kimang khom a. Kingailu tah a. Khat in hoilang khat a khut soi pau le, o ama chu katu kabe ti le, kihou cham cham thei chu. Ahivang tulai a hichu chu talou pi a. Ngailutna pang behseh talou. Hiche khankho inei ho jong. Sum tong pai tong ho na na kimang ta chu la. Numei chungchang thu man le mo thu sei le sum ho na kile. Ka to ha tam thi pa chu ka nu ha ngai ti. Ane la ka pa nei ja ka nu ha ngai. A Bible la chu kipang le pha di ya. Ane la liu la kipa da ka bo la chu ka. Committee khat um ji ve to. A boi pa la mo thu ko e. Tanu vin tin. Thu chu sang som nga chei ni ho bou chu lakh 3 chang lakh 4 chang bou kihom kit ji ve tau. Hiche custom chu Pathen in eipeh u chu. Nang sum tong ho na ding le, khat chunga gotna gihna pohgih suhtupna ding le, pehna dinga chu Pathen in hiche custom chu naman dinga phal lou pi chu. Tua inam sung u ikhankho nunkho um behseh talou chu. Ahivang tulai a, itaonau ji jong hin tin, khat le la chu, Kuki Inpi a, keiho ka insung uva, news a nahet diu hin tin, Kanaote ho khat, gari in atah in na, accident a, hung lum a na thi pa chu. Achu kapa chu Bengli ho chu. Cham le le kibun alai. Cham tah tah jong matna ji um thei lou. Police case a chu kichai ding, kum khutong a kiboi in sum tamtah kiseng ding chu. Ahivang Kuki Inpi a kakipeh lut le, kapa cha chu pute pa pi thutan dan chu. Kamuanpi dan dan chu, kamuanpi dan dan chu. Imacha, Lutong bantong thu kitup tah in sut u chu. Chapa na se, lamka hoi na mo dem dem va le kati tha chu kei vang chu. Avaihom dan u chu, thusah lasah chu ilou cha khat na bol in tin. Keiho athi te le atong khat te ho jong. Chan khat jong, keiho sang nom lou bia na. Thu aga hi dan thei chu la, kapa cha dan dan chu na. Hitabang chu che, keiho pha kasa behseh, kakipa behseh in tin. Program ho kachai nung uva chu, na ho chu nache doh tau ta. Ho chu, ho chu taona kan manpi chu. Kakipah tan. Amaho jal in Pathen kathangvah e. Ahile hote hi Israel te banga hitia chu sectionalism, a tribe, a tribe a hi, ahung kipung khen u ta chu. Eiho jong chuti ma hiu chu la. Hesana atekah na sil che lou ngai lou pia. Khoneo cha chai chen hu pe leu chun hi jing chu la. Khoneo cha chai chen uva, u keng ho toh kidou ti lai, 93 lai a chu. Chubang siai jam le le uva. Cha chu inpi hon ipi sei uva. Tu kal vang, iti chu. Ikihou lai. Ikihou uva. Tu kal grouping center isem diu, alhom pen a in 500 bou chen ding, itiu ta chu. 90s langa nei kihou ite. Koimacha in 10, in 10 langa tou chen talou ding, grouping center ibol ding heta kinoptona ibol uva. Langa khat na bol uva, koi mi chen hai chen lom ka ko. Ahile, ahi dan dan a chu hung grouping dan a chu hung mu chu. Kum li kum nga hung che, ahung theu, hung theu, thingpul ho jong ihin dou. Jung kilhamon thei thei liu ahung hul phat na chu. tau chu. Kho an sim kit, kho neo cha cha. Ahile kho neo cha cha i sim nau hung pun be che na chu ipi ham tile, job card government in hin pe kit u le cha pa. Job card dal na chu kho neo cha cha i sim kit, machet, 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 machet. Tua hi ve tong o, i gamsung. Kho ho hi, gam tumi nei phat u le. Kuki te kho min hoi, syllabus khat a sim ding, competitive exam a thu question doh ding ahi. Khoija hi ta ma amin sei. Singa lha khoija ma amin sei. Haosa ja ma simin sei, amin che, aphung che, sei. General knowledge ai boi ding. Hiche hi, veleu. Hilchet ngai louva, practical tah a i nam sung uva um hi. Hiche ho hung potdoh na thei chu, hoiya hung kon nom, i lungthim uva hung kon le hei. Kibukhenna, kei a chom in che, ama toh cheng pong, hiche te toh kimat pong e. Hiche lungput i nei jeh uva chu, kho tamtah hung potdoh a. Kho neo cha cha umna chu, thing umlouna sung kibang pan ta chu na. Hia chu lamkai hinglou khat jong chu mi umlou phat le hilou le, kei lamkai ahi, ati le, sin si hung hi le. Hichun gamsung an bo chu iti ba kitup ding. Kho asang sang na chu, kilhen chil lou min tin, hiche uva hung kilang doh lamkai kiti chu aching mong mong ti nei chu. Mi nung asa ding ti nei chu lo. Ngamsei. In lou bu ham kati a sunga mi anom in. Haosa pa ho, ho ve e, ve la ti ho tabang. Ama hoi la na na. Ye pa ni bong chi ho khat ken khat ken na. Aga e ho. E, e ho bo sunga haosa pa ho, ho ve e. So tabang chi ve. Ahile, kile sa kihoi tho sa na. Au pha na chu kilamkai thiam na um ta lou. Solomon chapa Rehoboam in vai ahin hom a, chua kona chu nasatah a Israel hi sahlam le lhanglam a hung ki hi a, chuti kona chu Israel te, Judah te chu tanglung veh a gal abol uva, nasatah a Israel te sunga hi kibungkhenna hung um ahi. Hiche a kidounau ajeh bol chu sei tapong katin, phat a kibichen in, ahin, ipi jeh a Rehoboam chu, chubang jeh a chu amite hon adeilou ham iti ahile, Israel te tribe neocha cha, phung neocha cha dang ho jong chun atuma alam khat le keiho jong leng hinge, keiho vaihomna alam khat le amaho lunggel a chuma aum phat a chu hinantin. Ahile ivet na ahile, Rehoboam in apa Solomon sanga khoh cheh a, Solomon in tax gih tamtah akoi sanga tamjo. Tengle, kapan pu gih napohsah uva, gih cheh a ken jong kapohsah ding, aman khaojang a najep u hin, ken vang sakol khao a kajep ding ahi tia, apa thilbol ho sanga sangjo le hahsa jo a, Rehoboam in abol phat na chu, Israel phung dang ho chu lhaset uva, muiset uva, chua chu ipi sei tauvam tile, David insung mite mangthah u hen tia hi Rehoboam chu alhangsap khum tau chu. Ajoi asap khum u chu. Pu Kung Jing in damsot hen ati tabang uva chu. Joi asap khum u e. Ipi eibolpeh kha be uvem. Vo Israel te, in lam kijot taute. Rehoboam ama le ama kivaipoh tahen tia hi alungsun uva, Rehoboam chu ama le ama kivaipoh dinga hi Judah gam a adalhah uva, adang se, sahlang a jot u chu, Israel gam a jot. Judah gam a adalhah chu, Judah phung le Benjamin phung, phung ni le le chu um a, hiche chu Rehoboam in vaipoh, Israel te adang se ho chu. Israel lhanga chu chengkhom uva, Jeroboam kiti pan vaipoh chu. Hia chu Israel lenggam chu keh ni hung kisoh a. Aken, keh ni kisoh chu hung thim beh beh le pha ding a, kidou kit nalai u. Israel ten Judah te chu attack abol bol jeng u. Ajeh chu amaho phung tamjo, phun tamjo hi chu. Attack abol bol jeng u. Eiho toh kilou nam chu na. Hilai. Ahinla tunin taona iman diu ahin. Paul in vang Corinth mite jong hitia chu anom ahi chu. Paul loi, Apollos loi, Peter loi, Christa loi, tia ana kibung khen. Eva Paul in vang, asei chu. Christa chu kihomkal nahi tauvem, tia apo chu. Tunia hi, eiho jong, inam sung u hi, kikaimat thei talou, kikhentelna, houbung jong ti dau te, khosung jeng a jong, kipumkhatna aumin, Christa Paul in Corinth mite ahou bang chun, Christa hi kihoptel dan jong tan, KBC te, KCC te, ECA te, PBA houbung tamtah, ihou chu khat ahi ti vang uva, ikam uva isei vang uva, ihou dan u, itahsan dan u, jat chom chom inei uva, Christa thu isei sang uva, Christa thupha lhangsam ho kiloikhomna doctrine chu chu ilhangsap kit phat uva, a Christa kimudoh kit talou chu. Israel ten Pathen thupipa atahsan lou uva, amaho phung le chang akhohsah tabang uva chu, tunia hi doctrine chu akhohsah uva, Christa houbung ahi tipa chu gel talou uva, i um phat uva hi, Hindu te untouchability anei tabang uva, eiho jong lhagao a kikaimat thei talou ihiu chu. Untouchability. KCC pa, ECA thu sei thei lou ding, asei ding ahile, headquarter a permission akala ngai. Ahivang a chu khosung khat a chen kho. Na, KCC pa chu ECA pa houin noi a chen. Na, houin jong pa, ga thong pa ti ko. Ahivang thu sei ding ahile, langa khu headquarter langa permission akala. Hiti chu hoiya hung kon ham? Hiti chu Christian dan asem ahi dem? Kon asem a? Eiho le kisem hilou. Hiche ho chu nei khen talou va. Hitia lah kah uva chu, agilou pan ilungsung uva, hiche muchi chu athe chu. Tunia nang le kei suhmo hilou pi. Ahin, eipe pau, hiche Christa houbung chu isuhmil phat uva, agilou pan chance ala, ilungsung uva muchi phalou atu. Hiche muchi phalou atu lam chu ihet lou phat uva, Pakai hi hetlou kah hung ahi chu. Ihung vil u chu. Hiche chu August tarik 7, 2023 a sei chu. Hitia sei chu. Ihung vil nau ajeh asei chu. Amang thei a kisem thilsem ho mang mangthai ding ahinla, keia kona nangho a um lhagao mangthai lou ding chu amangthai ding keiman ka it ahi. Ahin hichu melmapan muchi ana the in ati. Khunga pa imut kah a melmapan muchi athe chu, aleilhou theng ding le hiche muchi lhema kona chu muchi tah naso thei nadiuva, keima alou lhou ngim ding le sunam dinga keima ngailutna o a ahung vil nahiuve. Pathen thangvah in. Ijat isei vang uva, agilou pa, hichea thilha houte tia isei sei pau, hiche thilha pa chun ilungsung u, nalungsung u alo dim phat na, ilo dim soh kei phat na chu, kibung khentelna chu ama thanopna, ama mission ahi jeh chun, Pathen in eiho tah a ibol toh toh lou diu jeh uva, aman vang laltouna hin dalha a, hiche lai mun a Pathen. Hiche chu, nang le kei taitom le musit vanga Pathen thip ding ahipoi. June tarik 18, 2023 a chu, hitia sei kit chu. Keima anga khat bou nahiuve, ajeh chu keima nakou pau hi, keima khat bou na Pathen u kahi. Nangho, na mihem lunggel uva khentum nanei uve. Hiche ho khu keima kon ahipoi. Keima kon chu ngailutna, kibung khenna umlouva, kibung khenna keima khat kahi bang khat a, nadin khom uva, keima ngailutna Pathen, keima ngailutna, na Pathen u tunin kakounau o lah a, achungnung pen hiche ngailutna o chu ahi, ati. Chutia ama khat ihi banga, eiho khat ihi diuva Pathen eikou. Hiche khat ihi diu eikou hi tunia, lhagao na khang ja a, lhagao na khang nei a, Pathen kouna o ja thei ho hin, pumkhat lungchang inei thei ta chu na Pathen thangvah in um. Hiche ngailutna chu inam u atun ding bou hin tin. Abana Israel te kikhentelna isei nom kit u chu ipi ham itile, Israel te chunga Pathen thutanna um ahi, lhung ahi chu. Amos bung 2 langa, ipi ham Israel te Pathen douna abol khau chu, mi vaichate soh a kijo u chu. Amos bung 2 sunga hung ahi chu. Mi vaichate soh a kijo, mi lhasamte, panpi ngaite ho chu chotpha nei diu. Israel lamkai ho chun, Pathen lhaina mun tina, vaichate ho thil ato ho, ato khamkham pon ato ho chu, pon ato ho, vaicha ho pon chu akisil uva, nomtah chunga kijam u. Alam khat le ni, bat le tham, kipe to, kinel bou tam jeh a, bat le tham. Ma kona sum tong pai tong amu ho chu, houin sunga ju donna nei chu hou lamkai ho chu. Hijeh a chu Pathen hi achung uva lunghang ahi chu. Hitabanga chu inam sung jong, nabol lam, kabol lam ihet lou piu. Ahivanga chaga genthei meithai chagate chunga inatoh ithilbol hi Pathen lunghang ahi. Old age pension kham tha hon inei. Tunia jong IBPS a, lisa pang dinga haosa tamdan, a insung mi acha nau jong kikoi chu, kajam lou be chu. Najam mi tah ahung ding. Ipi jeh a, government a kona panpina muna dinga chu, aji achate IBPS kisa ko. Ama la haosa, kit tho. Old age pension boipi a, tension kong kon nang changchat mo ho, sum le pai, registration ding 200 100 tonga, alim ho la, ama business kibol a, NGO kiran jong inam uva tamtah. Hiche chu Pathen in aja nom lou chu. Israel ten hiche chu ana bol a. Tua jong chu mu tiu chu lou pi a. Pathen, Pathen iti uva, Pathen houna toh iti vang uva jong. Khat le ni chu kitah nante, lamkai phatah um nante. Ahinla, ijat ham khat chun, houna toh iti vang Pathen natoh sum kol vei nai mang ta. Hiche jouse hi Pathen in isuhtheng nom u chu. Hiche suhtheng dinga Pakai in, achaina thu kho kan simin kati. May tarik 31, kum 2023 a asei chu. Nalungsung suhtheng in. Chu jouse hi kon toh na chu lungsung bou chu. Insahpi a kon hilou pi a. Phai a kon hilou pi. Ilungsung uva kon bou chu me. Tunin na o kakit e. Nalungsung u suhtheng un. Lungsung thenglouna kona Pakai, Pakai tia isap pau chu, na o kakit e. Keima ka o in pang nange. Chuteng le keima kagensena ho, kagensena ho, nangma le na insung le na houbung, na nam sung u semtup tauve nate. Tunin na nam sung u naboinau hi gal ahipoi. Keima nangho, namopohnau, nakisuhtupna diuva kakouna o, najah u ahi. Keiman kakounau, ana hi bouve. Namopohnau, nasuhtup teng ule, nagam u, keiman kasuhtup ding ahi ti. Pathen thangvah in umhen lang. Mopohna isuhtup diu aume, ilungsung isuhtup angai. Hiche jouse, Israel ten Pathen lunghan atohdoh nau, milim doi ahou nau, meithai chaga aengbol nau, sum theng pai theng jong dam talouva, aboh jouse akilah khom nau, ijakai hung kondohna chu lungthim ahi bouve. Pathen in hiche lungthim suhtheng dinga ihung kou ahin, taona, namu, mang u hitin, khatna a, nam sunga ngailutna kipumkhat thei diu, ajeh chu, Pakai kei khat kahi bang nangho jouse khat hi. Khat ihi thei diuva chu nang le kei kihoutoh a khat ihi thei diu ahi. Ama bou ngailut Pathen chu ama khat ahi banga, nang le kei Christa ngailutna chu nanei teng le, nang le kei kihoutoh ngai louva, acham louva, ngailutna chu ikap khom ding chu la. A sample chu tuna chi. KBC pa hung in, KCC pa hung in, Judaism jong la hung in, Sabbath mona houkim kei um chu. Hiche keu nei kihoutoh a hung in iti lou pi a, hila hai. Nanga hung ngailutna hung phat a chu, nang jong na ngailut ta chu la, Pathen thangvah in. Hijeh chun, nam kitundohna ding lampi khat eisei chu, thuphon. Ngailutna mona, nagam u kitung ding ahi. Thil lang in kitung ponte, nachinau in kitung ponte, nahenau in kitung ponte, nahinau in kitung ponte. Ngailutna bou kitung ding ahi, ati. Hijeh chun inam u hi, ngailutna kipumkhat theina diuvin, tao utin, atumbeh a. Nam lamkai ho chu ahung phaboh tauvin. Nam lamkai ho, ngailutna a kituhtuh a. Lhagao khut a kituhtuh a. Thakhat tah a, lungkhat tah a, hikom a khom theina diuvin, nam lamkai ho ding tao utin, ajeh chu thuphon in. Kei khat kahi bangin, nangho jouse khat hiuvin ati. Abana, Pathen lenggam na itoh nau, nampi ti maha po heve, min sim in tei nei nei hiu jongle, hiche lai muna che khom nang le kei jong. Asun ajan a tang lou dia hiche lai natong, lhachate ho ahin, abon uva hi nampi ti maha po hi. Amaho jouse itaopi u ngai jin tin, hichun kipumkhat ihi theina diu nam sung uva dinga. Panla hiche lhachate insung jong, taonan geldoh utin, evangelist nu hin, evangelist pu hin, Pakai na manchah, Robert hin, tin lhacha dang ho jouse, lunglut tah in taona neipi u hitin, achaina chu keiman sim kate, tun ithei dan chin taona mang ta. Hallelujah. Oh, nanga dinga, na lungtoh hoi, na thupi ni lou hi ni kum a chu. Nangma ngailut ti. Oh, ka mutah nau le, ka lungchang le kel lam, ka Pakai na hi na ngailut na na kum. Na ngailut na o a nei mi ma Pakai, na van lang to na da. Ka nam u hi Pakai, nei na suhtoh jing nalai, na min theng ti ka hin thangvah. Hou lamkai, nam lamkai, ho jouse Pakai. Christa ngailutna chu na kan khom ding na koma ka hin thangvah. Chulai muna Pakai, nam ti maha po, na ta cha te din pi. Na mancha, kolang ne Pakai. Tena chulai muna kimangcha na la cho jouse na din pi. Tena chulai taona nei kikhom dinga hung ching se ho, Pakai insung mite ho jouse na. Hatna na pe jing dingin na koma ka hin taopi uve. Ijat na chu na panpi na ngaicha. Ka nam u nangin din khat a ka din theina diuva. Na lhagao a na nei tohpi diuva hatsun ka Pakai. Nazareth Jesu mina na koma ka tao khom uve. Amen. Ban, taona. Ka sung lam kit tin. Nam khentel sa Pathen. Tungdoh kit ding le, sempha ding a hung pil toh kihon le. Ama nei ngen si nau toh kihon in, Bible bung theng khat in sim pung in katin, hiche hi. Thuphon in chong eina piu Bible chang chu ahin, Nehemiah bung 2. Chang 1 a pat 20 sung chu ina piu ahin, chang 17, 18 sim ing kati. Tun vang kaseipeh in, veuvin, Jerusalem khopi gemsa kicham a, kelkot jouse meiya kavam soh ta, iti igimu hitam. Vehset ichan louna diuvin, khopi kulpi pal jouse kaithau te kati. Pathen in eiumpi a, eipanpi thu le kumpipan eihilna chengse jong ajah uva kasei e. Amahon khopi sapha pan taute atiuvin, toh pan din akigo tauve. Athu in isim doh Pathen phattheiboh hen lang. Bible chang hi Pathen thuphon eina peh uva, Jerusalem sahphat kitna ding thupeh Pathen in Nehemiah ana ngensena kamchang chu ahin. Tunin itaona diuva, anina itaona diuva, hiche Bible chang chu nung geldoh kit u hitin. Nehemiah hi Judah mi, Israel mi hijongle, ama hi agam sunga umlouva, Persia lengpa, kumpipa, Artaxerxes ama soptol le a, sohna tonga um ahi meimei bouve. Ahinla Jerusalem houin sahphat ding apoimo phat in, imacha hilou, lengte insunga sohna tong meimei, imacha kigel lou. Pathen in Nehemiah mangcha in Jerusalem houin banglai tungdoh kit dingin Pathen in angensen. Hiche Nehemiah kingensena chu ivet na hi tunin Pakai in amipa Pu PS chu eiho nam pumpi thalhenga ama chu address a houpi jongle, eiho jousen jong mopohna inei uva. Hiche Jerusalem kulpi sahphat kit dinga Pathen in adeisah banga hi tunia inam kulpiu, houbung kulpi, insung kulpi, nangma lhagao hinkhoa kulpi sahphat kit dinga hi Pathen in ngensena lhingset eipeh u hi, ti hin lau hitin, chuna dinga chun athusim chu seileu hen, sao intin, achomlam tah a kaga seidoh nom chu. Hiche houin sahphatna dinga hi Pathen in nasatah in Nehemiah mangcha in ni 52 sunga Jerusalem kulpi chu sahphatna um ahi. Hiche Jerusalem kulpi sahphat kitna dinga chu ipi tile ni 52 bouseh chu lutna kisadoh thei ham? Hichu mihem tha thilbol theina hile vang chun kisadoh lou ding ahi. Akum akum lut ding ahi. Ahivanga Pathen khut nung aum phatna chu Nehemiah chu Pathen in amanchah a, hetman lou kah a chu kisadoh ahi. Hiche ni 52 kah a sahdohna dinga chu ipi kibol ham tile, amasapen a Nehemiah in lha li taona amang e. Taona thahat, taona tiu ating tia hung panga. Hichea kona chu Nehemiah in Jerusalem sahphat kitna dinga lung akeng a kona. Najah thei mo? Hiche Jerusalem kulpi sahdohna dinga lhali jen Nehemiah in taona amana, chua kona chu lengpa a kona phalna. Taona chu masa hile lengpan aphal lou ding. Ajeh chu Syria leng hen lang, Egypt leng hile, akim avel a lengte jouse chun Jerusalem kulpi kei hi chu ajah lou lou. Syria lengpa ajah ta ding ahi, ahivanga Nehemiah chu Syria lengpa dinga kumpipa dinga chu kitah tah a um a, Pathen koma lhali taona aman phat na chu Pathen in lengpa lungsunga jong chu na atoh a, objection imacha umlou gei a chu lengpa in Nehemiah chu Jerusalem a, Jerusalem kulpi sadoh kit dinga chu asoldoh thei. Pathen tia kiphal thengna anei jeh a, Nehemiah jong chu Pathen in amanchah ahin, hitobanga chu nam lamkai ho jong inam u tundoh kitna dinga hi, inam u tundoh kitna ding le nam kulpi phatecha, chidang namdangte lhagao gilou engse jong inam u ho hi asuh engse theina lou dinga hi, nam lamkai, hou lamkai te insunga minu i mipa, insung i ventup theina diuva hi Pathen thahat apan lou uva ahile, tunia Nehemiah banga hi taona i kibulphu uva, hiche Christa in Pathen in eingense nau le, hiche nam kulpi, houbung kulpi ding le insung kulpi i kiatup theina diuva hi taona thahat tilou hi eihon thilbol theina ding neipouve ti hi isei nom ahin. Abana Nehemiah chu Pathen dia kiphal theng, anei ato se icha lou bia kiphal theng mi ahi. Hiche chu Nehemiah bung 5 chang 16 hi kasim nom e. Adia lamkai hon, nam natong hon, hou lhacha natong hon, hiche Nehemiah kamchang hi kitilkhouna inei ding kadeisah mama jin. Nehemiah bung 5 chang 16. Kanei kagou jouse kulpi palkei phatnan kamangin, nei le ngah, thil le lo imacha kalamdoh poi. Kei natong jouse jong kulpi palkai phan apandoh tauve. Kei natong, ama soh le nakai jouse chu kulpi palkaina chu angen asoh a, ama seba bol dinga chu koimacha soh ho jong akoi lou tina ahi. Kiphal thengna anei phat na chu Pathen in, ama kiphal thengna chu Pathen lunglhai a mi 52 bou chu lutna Jerusalem kulpi chu tundoh ahi. Chubanga chu tunia hi nam lamkai ho, nampi kong itoh nau, hou lhacha natong ho, houbung na itoh nau, Pathen lenggam ikiadet nau, minu mipa jong insung ivet nau, haosapu hon jong gam le go ivet nau, haosa hon jong gamsung ivet nau, khosung ivet kol nau ahi. Hiche kulpi keina diuva hin Pathen apan louva, Pathen lunglhaina ibol doh theina diu pen chu taona ahi. Hiche taona thahat chu thu chunga jong Pathen in eikhohsah piuva, hiche eitundohsah uva, hiche nataonau hi kalung alhai ati lou na. Hiche taona jeh a hi nanam u katun ding ati lou. Hiche taona thilbol thei ahi ti chu sumil pou hitin. Hichu taona anina inei kitna diuva hin, taona item hung kate. Eima mimal insung kulpi chimsa ho, agilou pa kona kiventup thei kitna diuvin tuni hin Pathen koma thahat kithum utin. Nampi lhagao pal ikeina ho jouse, lhagao kulpi tungdoh dinga hou lhacha kingense ho dihset a, hou lhacha ho hi Christa sepai hangsan tah, lhacha kitah tah Pathen in eisohdoh peh theina diuvin hou lhacha natong ho dingin tao ute. Ajeh chu May tarik 31 a sei chu 2023 ahi. Hou lhacha natong ho aphona chu sum le pai in nakilhep hahsah gam tauve. Sum le pai ngol in nangol gam tauve. Nagam u amanthah jong napun athei pouve. Nangho kihuibitna ding bou taona namang gam tauve. Keiman kahei ati chu. Pathen in hou lhacha natong ho lungsung jong chu abona amu soh kei. Tunin kakouna hi nangma kihol phan lang, abana na insung semtup in lang, chuteng le na houbung semtup thei ding ahi. Nangma kisemtup louvin ka talent poisa ho semtup pouvin ati. Nangho kisutup masa uvin, ka talent ho, ka kolsah ho sutup tauvin ati. Houbung jong kitup tante, ka houbung akitup le, na nam sung akitup ding ati. Nam sung kitupna dia, houbung kitupna dinga Pathen in asei chu. Ahile houbung ve ko chu, haosa ho ahipon, nam sepai ho ahipon, hou lamkai ho. Hia chu nam hi kitung loi hen, macha hen iti le, houbung lamkai ho khut joh a hi Pathen in ana koi kha ahi chu. Hia chu houbung lamkai ho dingin nasatah in taona mang u hitin, houbung sunga hangsan tah lhagao mangthai ding gelkhohna ngailutna nei uva, i nam u hi kitundoh loi theina dingin, houbung lamkai ho ding tao u hitin, abana, Pakai o ja jeh a suhgimna ito ho. Nang jong natoh in, ken jong katoh in. Hinge. Chu hi eiho dinga thuphon asei hi, ilalukhuh diu ahi bouve. Ahile mihem gam a um nalai jeh u chun, thahatna Pathen a kona aum louva hi, mihem hi nakilhasam ji chu. Pathen koma thohhatna, thohthem theina kithum u hitin, ahile ilungneo lou diu ahi ka insung mite ho. Pathen in eihoupi nau, June tarik 27, 2025 a eihoupi u chu la. Tunia tahsa thina kisong ho, mihem thina kalsong hon hin ve uvin. Hiche dohkhang a tou ho, hiche ho isei nau hi. Dohkhang a tou ho chunga hi kaloupina kakoi a, tonsot a kipana ding hi amaho chunga um ahitai, Pathen thangvah in. O he, mi hampha nahiuve. Ka o ja a tahsan ho, mi hampha nahiuve. Keiman kana seisa ahi. Mihem tahsa thina kisong hon kaloupina amu lou ding ahi. Tunia dohkhang chunga tou a, lhagao a vaicha tah a um hon kaloupina amu diu ahitai, Pathen thangvah. Pathen in amu vil cheh cheh jongle, o cheh cheh jongle, tunia hi tahsan a kibulphu a, kineosah tah a hina jouse pailha a, hiche lai pen a kidah le mun ning pen a gel mun a, nam khat khu ding gel a hung ho. Lhagao mitlhi phat khat hung tohkhom jouse, dohkhang a tou jouse chunga Pathen lunglhai, lungnemna ding aumpoi ti sei tin. Achaina a, nampin Pakai o ijah theina diuva itao ngai. Nampin Pakai o ijah lou uva ahile, ina mu tungdoh vah lou ding. November tarik 14, 2024 nia hi asei ahi. Ngailutna jal a bou kahung vil nahiuvin, koi hile, hiche ngailutna neilouva chun mu thei pontin, ngailutna neilouvin hetchen thei ponte, hiche ngailutna jal a kahung vil nau hi, koi hile, hiche ngailutna dan a chun, achunga solchahna kakoi lou ding ahi. Agih agih le ken sung hi. Koi lou beh a dem dem vang uva. Pakai hin angailutna, ocheng a eivil nauva kona jong hi judgment alhunna ding thil jong akoisa mai chu. Hia chu, ajeh chu keima hi ngailut Pathen kahi. Ngailutna dan a chu achunga solchahna kakoi lou ding atia ahile. Kichat umtah a adem ho hin, ahet louva adem thu hin. Eihon ihet chen uva iche u hin, tunia ahetthem lou ho, hetthem thei ding a chu. Taona tunia, nataonau kalunglhai ati pa chu. Nang le kei itao uva le asan teitei itahsan ngai e. O, ajah thei lou nau jeh chu, thuphon in asei banga, ngailutna alhahsam jeh u ahi. Ngailutna alhahsam jeh phat uva chu, chulai a o kipung hi, thil ho a kona thil soh dan a asei u ahi. Ajeh chu 14 November 2024 a Pakai ocheng in aseisa ahi. Nangho a um lhagao gilou engse ti chu. Amaho chama him lou ti chu. Nangho a um lhagao gilou engse nasung uva um pa chun, nakamcheng uva ahin phondohsa ahi. Nasung uva keima ngailutna lhagao kakoi chu hoiya um hitam? Ngailutna neilou phat uva chu, lhagao gilou engse nasung uva vaihom ahitai ti ahi. Pakai o tahsan theilou ahou nai chu. Ajeh chu nangho a um vanmun ho a kona hung kinolha lhagao gilou engse ho chun, nalungsung uva na atoh a, kamcheng a nahin phondohsah u ahi. Keiya um ngailutna dehtah pa chu kilah leu chun, hiche hetkhen theina nanei diu ahi, ati. Ngailutna umlou phat a chu, lhagao gilou in abol eiho thilha ti vang uva, amaho jong khu thilha manchah ahi chu. Akihet lou chu. Hia chu tunia itaopi tilou chu bol ding dang nei talou tiu. Hichun ahetthem louva, taitomna thu athei asei lai chan uva chu, lhagao solchah lou kisuhmo kithei hia chu. Tunia hi eihon hetthem uva, taona tahsan lou ho dinga jong itao diu ahi ti chu isei u hintin. Tun, taona item thuphon jouse chu geldoh u hitin, tao u hitin, tao chaina hi, Reverend Seiboi. Aman, phat jouse chaina toh in neipi diu hin, tun nei dan chin tao man tao hin. Pathen jong neipeh uva. Tunia jong Pakai, kipat louva kona jong achaichen geiya Pakai, nangma dinpina le nangma umpina te chang dia, aphat jong chai kit dingin neikoi tauvin. Hallelujah. Ka Pathen nang kathangvah e Pa. O, nikho le kum le lha ijat, nangma vilna, nangma o lam chom chom a Pakai kahin chan tauvin. Nangma o a kona jong Pakai, kabol ding katoh ding te ho jong Pakai kicheh tah a Pakai nang neipui uva neiseipeh u ahi. Ahijeh vanga hiche tahsan thei nailouva Pakai, kajat kanam sunga Pakai, hou lamkai lama hihen lang, haosa upa lama hihen lang, ahilou nam lamkai ahihen lang, O ka Pathen, milam, milham lah ahi jongle, Pakai, hiche hi, o, jahtheina um nailou jeh hin lam chom chom a kimuda tona, ahilou vai le Pakai pankhom theilouna dinmun um nalai chu Pakai, hiho jouse Diabol natoh ahi. Diabol natoh hi Pakai mun a lou hila. Kalungthim uva Pakai, eisempa Pathen nangma kahin te louva, o dang dang sanga, o, hingjing Pathen nang ipi tam ti ho na neigelpi u tia, kalunggil tah uva Pakai nangma kahin doh uva nangma kahin jui kit theina diuvin. Tunin Pakai, nangma o ja thei nailou le ho, o Pakai Pathen o ja theina diuvin, Nazareth Jesu min in Pathen. In the name of Jesus, Nazareth Jesu min in Pakai, aja theina diuvin Pakai, ana khang u Pakai, nakhang pha hi dinga jong Pakai, neiya katao Pakai, nangma o kaja tah uva Pakai, o nangma o tahsan thei pouvin kati, Pakai nangma o katahsan theilou le Pakai, tahsan neilou chu mathah ding ahi. Nangin Pakai, nang toh kiguijop nau thil dang umpoi, tahsan na bou ahi. Tahsan na lou tile Pakai, nang toh kiguijop thei ji pouve. Hijeh chun tunia kalunggil tah Pakai kahin seikhom uva, nangma o ja thei nailou te ho a kataonau ahi. Tunia bul a pat a chaichen geiya Pakai kahung kimanchah nau ahi. Phat nasa le jing nikho a jong kahung kit ding ho, Pakai, nangin kama neipui uvin kati uva, kathangvah nan Jesu min in katao ahi. Hesa, jing le, midang pastor ho vang chu kiletsah tah a platform a tung uvin. Jing le, Houlancha pastor ho, hilai mun a hi, na lamkai pang te hi. Pastor Seibung, Pastor Ngamrul, Pastor Longcha, Pastor Thangneo. Jing le, lungset tah in amat thei chan hung lang. Hilai mun a hi, kineosah tah a, Pathen koma neocha ding hinau. Tah a nan, Pastor Lamkai, iti tunin, thei ka bol kit uvin. Jing le, tua mi ka pa sese chu, amuna la ding a, microphone ka khat choi a, ding a, la nei ding pi ding, la nei lamkai ding, he thang ding ding a, ka be ding sei he. Jing a, Hamza, Pathen sohte, lamkai ding he. Pastor Seiboi, Pastor Daniel, Pastor Lamcha, Pastor Ngamlun. Upa Mangneo jong, jing a lamkai, ama jong, jam ding he. Hilai mun a sangam gel tah a eipui ho nge, Pathen ma tah a la jong jing le eipui diu he. Chule Pu Ning, Chumpi Kultathang. Jing le, ahum ahum le he. Chumpi Kultathang jing le, Pu Ning le he. Beng Beng Ning, Evangelist, Kema, nang jong masat, ama thei pen pen hung nge he. Ti tui kihen sa u hin tin. Tu jong hi. Koi ham ka na me ka ta ba. Ai ka. Ye koi ni ka ki. Le koi ni koi ham. Okay, okay.